minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwavithũa mũvea wake nĩwambĩĩsye ũneenany'a na mbunge nĩ kana kũĩkĩĩthya ilovia ila itialĩte mbanjetinĩ kwĩanĩĩsya nĩsyeanĩĩsya vyũ kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na sekondalĩ nĩsyavathĩwa mbanjetinĩ nini ya mbee kana supplementary budget ĩla yũkĩte. CS Migos aweta kĩsomo kĩte ndĩvi nĩ walany'o ũkũendeea kũthũkũmĩthw'a na silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya ilovia syonthe ila ikwendekana kũtw'ĩka kĩsomo kĩĩ nĩsyakwatĩkana na mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mũvĩa wa kĩsomo yu wĩweta nĩwambĩĩisye ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o wĩvo mũvĩa wa kĩnandũ na mbunge ndokana kũĩkĩĩthya mbajeti ya kĩsomo kĩte ndĩvi nĩtheanĩĩa. Mbesa ila silikalĩ ĩkũweta nĩ lasima ikwatĩkane kwĩsĩla mbajeti nini ya mbee, yaani supplementary one. We are supposed to send 22,000, and that's what we are working towards. Yeah. We are working towards sending the 22,000 shillings for secondary. For example, primary, we've sent everything, which is 1,420. I'm not so sure about how much we've sent for senior school, but for secondary, for senior school and secondary, we are working towards ensuring that we reach the 22,000. And we are not going to fail. We will not fail. We will perform. We will deliver. The children will be in class. Transition will happen, and those problems will be resolved. Whether it is through supplementary or otherwise, we will do it. Minista wa kĩnandũ John Mbadi kyumwanĩ kĩvĩtu nũnatavisye mbunge silikalĩ yĩina ũtonyi wa kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. CS Migos ũla e kũya Kimana High School nĩ Loitoktok kaũntĩnĩ ya Kajiado eweta vayingwa mũndũ wĩna ũtonyi wa kũvalaany'a kĩsomo kĩte ndĩvi, na silikalĩ nĩkũkwata mbau kwa vinya w'onthe kũĩkĩĩthya walany'o ũũ nĩwaendeea. The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position. It's not changed. That position has not changed. It is a fact. It's been there, and we are going to continue ensuring that we fulfill that obligation that is a constitutional obligation. Ayumbe yu nĩmakũlw'a makwate mbau silikalĩ na maivathĩa mbajeti mbeanu kĩsomonĩ kĩte ndĩvi. Wendekethyo wa mbajeti nini wavikwa mbungenĩ ĩvinda ĩtĩe. Ile kitu moja, wabunge wenzangu, nataka niwaombe, tuache kurushia mpira mahali haifai kurushwa. Wale wana allocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika jamhuri yetu ya Kenya, education ya secondary na primary itabaki ni free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na pale Waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges, ni ukweli, kwa sababu tunakatakata pesa kila mahali. Na kwa hivyo education hatutaki kuleta books. Nataka kusema waziri, tulikusikia vizuri, ulisema pale bunge ni pesa ziongezwe. Supplementary one ikikuja, wabunge wenzangu, ongezeni pesa. Na wananchi mkiona wabunge waongezi, washikeni chini. Ni wao waongezi pesa, wache kusumbua waziri. Minista wa kĩsomo, CS Migos, nĩwatetea mũnyanyae Mbadi wa kĩnandũ aiweta maũvoo ma kũtata kũaa kĩsomo kĩte ndĩvi ti ndeto inaneeniwe nĩ minista ũno. We are all in this together. So just use as language that does not create some issues unnecessarily. We are in this economy together. There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.